A masa pen in ah hih ciang dong hong tonpih Pasian tungah lungdam thu ka ko nuam a, ka pu ka pa ka ngah, ka ngah ngei lo uh, zong ka kilamen ngei lo uh, Topa in ah hih ciang dong hong tonpih in ah, makai kisem ngei lo, upa zong kisem ngei lo. Tua kawmkal ah Topa in ah hih ciang dong a pawlpi mite, note tungtawn panin ah hih ci-in ah Topa in hong lamsang ahih manin ah Topa tungah lungdam thu ka ko nuam a. Tua ciangin ah kum beisate ah note tawh sepkhopnate, evangelist sepnate ah zong cinlohna tampi tak ka nei ding a, mailam ah zong note lamet zah in zong thugen lamah ahi zongin ah, gamtat lamah ahi zongin, sepna bangbang ah na lamet uh zong cing lo kha mai thei hi ung. Tua lai munah pawlpi mite in ah no i deihdan ahi zongin ah, no i lunggulh dan ka sep khak loh ahi zongin ah, Pasian deihdan lampi ka zuih khak lohnate om vua le zong hangsan takin kisuang la het lo in ah hong hilh un la, naupang ka hih manin ah lampi man a tawn thei lo, lampi zong ka paidan ding zong a siam lo mi ka hih ciangin ah, tuate ah no i hanthotna le no i thapiakna kisam mahmah ding hi. Kei le ka innkuanpihte nong et uh ciangin ah a cingtak lo, mi mai-ah zong a om ngei lo, mi mai-ah zong a ding ngei lo. Ahi zongin ah Topa in ah note tungtawn panin ah hih ciang dong a hong laptoh pen ka lungdam mahmah. Khanggui hong khel Topa Pasian tung le no pawlpi mite tungah lungdam thu hong ko hi ing ei.